Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang, yiem da'8 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang, yiem da'8 yiemc mingh taux 18 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zanc maaih deix samx hleix nyei mienh bieqc daaih gox Yiutai Mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aah! Meih njiec lingc gorngv, haaix dauh haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, hlauv-ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex, oix zuqc mbaapv njiec ndau baaix jiem-fangx. Da'faanh haaix dauh maiv mbaapv njiec baaix, ziouc zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Mv baac maaih deix Yiutai Mienh, dongh meih bun daaih gunv Mbaa^mbi^lon Saengv nyei sic, se Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go. O hungh diex aah! Ninh mbuo maiv muangx meih. Ninh mbuo maiv fu-sux meih nyei zienh fai baaix meih liepc nyei jiem-fangx. Hungh diex muangx haiz ninh qiex jiez haic ziouc paaiv mienh mingh dorh Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go daaih. Ninh mbuo ziouc dorh naaiv deix buo laanh mienh daaih taux hungh nyei nza'hmien. Ne^mbu^katv^netv^saa naaic ninh mbuo, Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go aah! Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx? Ih zanc se gorngv meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietv haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, hlauv-ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex mbui, meih mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix yie ceix daaih nyei jiem-fangx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev? Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go dau hungh diex, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac, weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc dorng jienv meih tengx ganh jaiv sin. Se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. O hungh diex aac, maiv gunv ninh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic nyei sienx fim, se Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go. Ninh mbuo buo dauh dongh hnyouv maiv baaix Ne^mbu^katv^netv^saa liepc daaih nyei jiem-fangx. Ninh mbuo juangc jienv zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, bangc naaiv douc Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, juangc jienv zaangv wuonv sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh. Dongh mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei jauv maiv zeiz hungh haic. Maaih camv nyungc kouv, maaih camv nyungc aqc, maaih camv nyungc siem haic, haih daaih laanh jienv mbuo, dangv jienv mbuo nyei jauv. Mv baac Ziouv nyei waac kuinx yie caux mbuo yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang, yiem 13 yiemc gorngv jienv mingh, Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh a'loqc buangh nyei sic, mv baac Tin-Hungh kaux wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh, mbuo sienx Ziouv daaih maiv zeiz gorngv nyungc-nyungc jauv hungh haic. Mouz dauh zungv buangh zuqc kouv nyei, buangh zuqc aqc nyei. Yiem jomc nyei deic-bung maaih jomc nyei kouv, yiem butv zoih nyei deic-bung maaih butv zoih nyei kouv. Weic naaiv maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo yiem haaix norm guoqv yaac baac, mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx jiex. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic, se Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go. Mangc gaax ninh mbuo buo dauh doic buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, setv mueiz ninh mbuo haih zaangv duqv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim nyei fai? Dorh ninh mbuo buo dauh doic nyei nyungc zeiv daaih orn taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei orn taux yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, weic bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, hnangv Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic, Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go nor oc. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, oix lomh nzoih zaangv duqv wuonv sienx fim, se oix zuqc lomh nzoih maaih Ziouv nyei waac yiem hnyouv. Ziouv nyei waac yiem 14 yiemc gorngv jienv mingh, Ne^mbu^katv^netv^saa naaic gaax ninh mbuo, Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go aah! Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx? Ih zanc se gorngv meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietv haiz yie biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, hauh ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex mbui, meih mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix yie ceix daaih nyei jiem-fangx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev? Naaiv deix i yiemc Ging-Sou, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh heuc Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic baaix miuc-fangx. Liuz yie sienx gorngv Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic, ninh mbuo maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei leiz-latc yiem ninh mbuo nyei maengc, Ninh mbuo maiv gaamv mingh pien Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Hnangv naaic, ninh mbuo cingx maiv gueic njiec baaix Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liepc daaih nyei jiem-fangx. Yiem 10 diuh lingc Ziouv longc Mose liepc daaih, da'yietv caux da'nyeic diuh heuc cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic diuh maiv dungx baaix miuc-fangx. Hnangv naaic, Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go, ninh mbuo maaih Ziouv nyei leiz-latc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem jienv zuqc sei nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc maiv zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, ginv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, ginv juangc jienv zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-latc yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv yietc nyungc longx haic njaaux taux yie ganh, yaac njaaux taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo oix zaangv duqv wuonv mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc lomh nzoih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei waac daic yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac oix zuqc gamh nziex Ziouv, ei jienv Ziouv nyei leiz-latc mingh. Mbuo cingx daaih haih juangc jienv lomh nzoih zaangv wuonv sienx fim. Ndaawitv Hungh gorngv, Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Za'gengh hnangv naaic aqv. Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go, ninh mbuo zuqc yiem jienv gamh nziex nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc. Maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei leiz-latc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziouc lomh nzoih juangc jienv zaangv wuonv sienx fim, maiv gueic njiec baaix Ne^mbu^katv^netv^saa liepc daaih nyei jiem-fangx. Ih jaax hnoi, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei yangh jienv zuqc gamh nziex nyei sic. Tov mbuo yaac haih gorngv hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc. Bun mbuo lomh nzoih juangc jienv laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh, bun mbuo lomh nzoih zaangv wuonv sienx fim. Da'nyeic ginc, mbuo oix lomh nzoih juangc jienv zaangv wuonv sienx fim, se mbuo oix zuqc lomh nzoih juangc jienv sienx dingc fai hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, gunv nzengc maanc sic wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem 15 wuov yiemc, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh hiaa fai haeqv Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go. Hungh diex gorngv, Ih zanc meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietv haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah, haux ndongc nuqc, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic mbui. Meih mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix yie ceix daaih nyei jiem-fangx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev? Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go liemh zeih dau hungh diex, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac, weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc dorng jienv meih ganh jaaiv sin. Se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. Naaiv bun mbuo buatc taux Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go nyei sienx fim ndongc haaix hlo, ndongc haaix wuonv dingc yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx dingc dongh ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, haih njoux ninh mbuo yiem douz nzox gu'nyuoz cuotv daaih, yaac haih njoux ninh mbuo biaux ndutv Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev. Ziouv Yesu gorngv, Maiv dungx gamh nziex mienh, dongh haih daix sin mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, dongh haih bun mienh liemh sin caux lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go, ninh mbuo maiv gamh nziex Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, yaac maiv gamh nziex hungh diex nyei zienh. Hnangv naaic, maaih yietc joux waac naaic naaic taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei naaic taux yietc zungv mbuo muangx dienx taaih nyei mienh. Ih zanc mbuo gamh nziex haaix dauh? Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh haih zorqv liemh mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh zuqc zorv njiec deic nyuoqc nyei Ziouv, mbuo maiv gamh nziex. Daaux nzuonx, mbuo gamh nziex yiem naaiv baamh gen nyei zienh, gamh nziex mbuo ganh zaangc jienv faix-fiuv nyei mienv, gamh nziex baamh mienh, dongh ngaengc kuv fienx, doix-dekc jiu-baang nyei leiz nyei mienh. Mbuo gamh nziex naaiv deix mienh fai? Mbuo nyei sienx fim lamz duqv taux naaiv hnangv fai? Naaiv nyungc sienx fim haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh nyei fai? Naaiv nyungc maengc, naaiv nyungc sienx fim haih bun Zaangc Diex Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Yie sienx gorngv maiv a'hneiv. Ziouv Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun ninh longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv naaic, oix duqv lomh nzoih juangc jienv zangv wuonv sienx fim, se mbuo oix zuqc lomh nzoih juangc jienv za'gengh sienx dingc, hiuv dingc mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, heuc ninh mbuo oix zuqc nanv wuonv Baulo zunh nyei kuv fienx. Se gorngv taux Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Yesu se dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv, heuc Ko^lin^to Zingh jiu-baang oix zuqc nanv wuonv, maiv zeiz aeqv, dongh ninh mbuo sienx nyei maiv lamh longc. Nqaengc jiex se yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 2 yiemc. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux, maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo oix zoux daaih bun ninh maaih lamh longc maiv zeiz? Fih hnangv nyei, yiem mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc sienx daaih za'gengh bun duqv njoux, oix zuqc sienx daaih za'gengh maaih lamh longc. Maiv zeiz aeqv, mbuo sienx daaih kungx ndortv ziangh hoc hnangv. Mbuo haih nduov duqv fin-saeng, haih nduov duqv jiu-baang mienh gox, haih nduov duqv jiu-baang doic, mv baac mbuo maiv haih nduov duqv Saadaan, mbuo yaac maiv haih nduov duqv mbuo ganh. Gauh hlang jiex, mbuo maiv haih nduov duqv Tin-Hungh. Weic naaiv, tov bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zien-zien nyei sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux, lomh nzoih juangc jienv zangv wuonv sienx fim, se mbuo oix zuqc lomh nzoih maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei leiz-latc yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih lomh nzoih zangv wuonv sienx fim. Da'nyeic, se mbuo oix zuqc lomh nzoih hiuv duqv gorngv mbuo coqv sienx nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh Nernh Jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, zeix maanc muotc yaac zoux maanc muotc nyei Ziouv wuov dauh. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Da'faam ginc, oix lomh nzoih juangc jienv zaangv wuonv sienx fim, se oix zuqc lomh nzoih juangc jienv funx lingh wuonh gauh jaaix orv sin. Ziouv nyei waac yiem 18 yiemc gorngv, O hungh diex aac, maiv gunv ninh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go, ninh mbuo sienx dingc se gorngv Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh daaix ninh mbuo nyei orqv sin, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ninh mbuo lomh nzoih funx ninh mbuo nyei lingh wuonh gauh jaaix dongh ninh mbuo nyei orqv sin. Weic naaiv, se gorngv hungh diex zorqv ninh mbuo nyei sin zoi bieqc domh nzox, fai dorh ninh mbuo mingh daix guangc, ninh mbuo maiv guen aqv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv dingc gorngv orqv sin zaaih deix nziouv deix zungv zuqc jiex seix. Ne^mbu^katv^netv^saa haih daix ninh mbuo nyei orqv sin, mv baac ninh mbuo sienx dingc gorngv Ne^mbu^katv^netv^saa maiv haih daix ninh mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac mv norm ziangh hoc se gorngv ninh mbuo buo dauh doic, ninh mbuo nyei sienx fim tuix bouc nor, dongh ninh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh haih zorqv liemh ninh mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic, ninh mbuo funx ninh mbuo nyei lingh wuonh gauh jaaix jiex orqv sin. Ninh mbuo ziouc bungx dingc hnyouv sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv Tin-Hungh njoux ninh mbuo fai maiv njoux, ninh mbuo nyei sienx fim maiv tuix, maiv tiuv, maiv hungh huotv. Ninh mbuo ziouc gaamv bungx laangc nyei gorngv, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh Diex, maiv gunv yie mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh maiv njoux yie mbuo, yie mbuo oix hungh diex hiuv duqv gorngv, yie mbuo zungv maiv tiuv hnyouv mingh fu-sux hungh diex nyei zienh, yaac maiv baaix hungh diex ceix daaih nyei jiem-fangx. Naaiv yaac maaih yietc diuh longx haic njaaux taux mbuo mouz dauh dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc funx mbuo nyei lingh wuonh gauh jaaix jiex mbuo nyei orqv sin. Mbuo cingx daaih haih gaamv siev camv nyungc weic mbuo nyei lingh wuonh, weic mbuo yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei orqv sin, maiv gunv njien-youh fai zuqc kouv, mbuo ziangh ziex ziepc hnyangx, ndaauv jiex 100 hnyangx hnangv, mbuo jiex seix mi'aqv. Aengx maaih mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yietc seix, maanc gouv maanc doic maiv daic. Se gorngv mbuo sienx dingc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Se gorngv mbuo maiv sienx nyei mienh, fai mbuo sienx taux ndaamv-jung ndaamv-jauv, mbuo tuix bouc nor, mbuo nyei lingh wuonh zuqc yiem deic nyuoqc siouc kouv nyei dorngx. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh, mbuo funx mbuo nyei lingh wuonh gauh jaaix jiex mbuo nyei orqv sin. Weic naaiv yie sienx dingc gorngv mbuo camv mienh, mbuo yaac hnangv Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic, Satv^lakv, Me^sakv, Aa^mbetc^ne^go nor, juangc jienv zaangv wuonv sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh lomh nzoih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov